Pizing ni, April ni 6. Tuni a ding Paikhiatna lian 32, a neu 15 pan 24. Keimah in mei sungah tuate ka lawn a, hih bawngno hong suak hi. Paikhiatna lian 32, a neu 24. Ciamkipna le maisakna. The Empire Strikes Back, Gamphungpi in phawngkik cih movie sungah galte in Han Solo tembaw a sim ciangin suahtak nading om lo a, tua pen puahhuai khat a puah loh man bekbek hangin a man kei khelhna hi lo ci teitei hi. Tua bang a cihna ah tua tuahsiatna pen ama hang zong kihel ahih lam theipipi mahin a pulak nuam lo hi ding ci-in na ngaihsun kha ding hi. Hih dinmun ka tuak kha ngei hi. Khat veivei kei hang hi cih ding sangin mi khatpeuh ngawh ding baihzaw hi. Hih ngawhnopna lungsim pen mawhna kipat tung pekin a om lam Lai Siangtho in hong gen hi. Adam le Eve in zong ngawh uh a, Aaron zong tua bangmah hi. Sinai mual Pasian kiangah Moses in thukham 10 a lak laitak Pasian in, saltanna panin na paikhiatpih hih mite in milim bawlin a bia dingin kihei uh hi, ci hi. Moses zong tuaksukin vaipuak a piak Aaron a dot ciangin, mite lungsim na theihsa mah bangin amaute in siatna ngaihsun uh hi, ci-in dawnsan hi. Tua banah Aaron in ama bawl milim tawh kisai paulap zonga, keimah in mei sungah tuate kham ka lawn a, hih bawngno hong suak hi, ci hi. Ut bangin i gamtat hangin i khelhna Pasian kiangah i pulak ciang hong maisak hi. Pasian pen citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisak hi, ci-in hong lungmuangsak hi. Topa kiang pan maisakna le sanna i ngah khit ciangin Pasian kiangah siatna kiciteng i pulak thei hi. Tua Pasian pen kipumpiak itna hangin eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah sihna hong thuakpa ahi hi. Pasian maisakna bangci theikhak na hiam? Tuni nang a ding ama hong sepsakte bangci hawmkhiat ding na hiam? Kong it Jesu aw, mawhna, mawhsakna, maizumnate nong phiatkhiatsak manin ka lungdam. Nang a ding hong nungtasak zo ta.